bom dam bomlo. Ping aban chenam bomlo, hem chikim bomlo, chepaduk bomlo, non ta jo nelitum akam nangpamodun, pini ta ting kachedibi atum dopik, hem cheparpong atum dopik. CM sir kevanglo, netum CM sir kevang ahut ke aning parongdun thekvek nangji pusi nelitum averek rak rak kachihereklo ti komarli. Sir atum mukha. Ke ekdom mane nanglitum aphan lagile, nangli kengle gakhir pen le nangcham nangji ta nangcham unpo nelitum ta. Averek rak rak poisa seta churungpo. Lagile nanglitum ta vangdetlo, chokchedetlo, hentendetlo puta, non abang ke koson mati yo, chibole hai ya ke ya. Anke non, alongle ke nangli ta phurpludunde, neli ta phurpludunde. Rongbari me dak ke kethirtang bina. Dak ke amuka Probikha Tokbi le dak ke nanglitum arong thirthelang pusi abang. CM sir pulote Karbi Anglong ke bang rat chinilo, government democracy along inut ta recho lo lata. Recho ke ave democracy along ke. Sitame CM sir ke inte holo dak ke time pass si nangkuri linchot ma ko Rongbari asor aphan ke. Matha thai nangtum ta. CM sir jongsi patta nangpipo Rongbari asor aphan pu pudet mane risk enlo CM sir ta, netum a-risk en atengsi nang-endunlo. Rat akemang lahenlo, itum a-Karbi akhei border cheraikom nangpo, border kejutlo pu amatsi CM sir abangke positive pik anon dhuke. Oh, lasi lason apor ahut CM sir kevang along nangkhamkhidunji a-idea mokha nangjokdun, pini arni nangpachethengji aphan lo. Law and order situation nang-create dunji aphan lo. Anke lahai amonit atum CM sir along ta kopi alam ma pu cho-en damdamji lahai atum. Lahai a-leader atum hedi. Halaso mane CM sir ta pisi pu ma hopu alamthe ta cho-en lang. Anke ako lapu ta nang-apply, lapu nang-apply le belek. CM sir along kacheparjan damji le belek. Amatsi inut akehoi, inut kechari abang pulote lang kelang nang-etji, me inut ta kadokave seta aduk pidunre renoi. Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta. Khei aphan klemji ahut abangke cherap unpet nang. Mo nanglitum ta CM keman kangtung arni nanglitum ta ot adur kedo arni lote nanglitum aphan ta rat nangchitupo. Tame non abangke ilitum kadokave ta non la CM a-program nangpachundunde Nagaland border ari pu abangke la abangke jakong seta thurji nelitum ta hedi. CM a-program ma kali ma kali. Apen ke non nelitum don 300 sose ke longle long-etlo mati. Non 256 jon nelitum V form krongtang dolang. Apen non nelitum lapu keklempo ajoine si konane netum ta nangcheparjandun tap atum ta do seta CM sir aphan ta choningrilo. Nelitum abangke kachoningri lalo je. Nelitum arahi, nelitum atop atap pen nangli komatne aphan ta patta ipak ta piritha sir Karbi hijan pu seta. Athe lahai alongle jor-etji neli chini ateng pulo. Phangho lap te pulo. Phangho lapu non amat ke patta piritha. Nelitum aphan ta dak ground zero lasi nangliphan ta nangchoningri abangke nangli kevang, vangne apen ke laso kevang along, last time ta netum kedam ahut ta CM sir ke logalog amatsi action abangke. Logalog amatsi neke Rongbarim dampo abang ha SP sir aphan call-etlo, DC baideo aphan call-etlo, kadokave abang MP sir kadokave aphan call-etlo. Rongbarim Monday arni hosut hulusthur dut pen Monday arni within 1-2 days alang ame keso chelangpo aphan cholo. Hoso ahut amatsi react phitlo nangdunpo. Keso tame pakka kelang. Halason apor ahut. Sitame alangli khei chinghon longri chinghon pulo. Kevangpo pulo. Amat lason apor ahut ma ako CM Taro sir abang nelitum a-phone arjudun longlo alangli athe loudspeaker pi pensi nelitum atheno si transparent. Kopima keklem kedam ladak alongle kadokave aputhak abang open si nangbi rat aphan. Amat ningke alang CM Taro sir abangsi, secretary sir abangsi pulo je, Land and Revenue Secretary sir abangsi je, Howraghat anatthu purthimi akemang dokok sir, Monday kedam nangnelo pu amatsi, halaso ahut cancel det chot. Lasi non ladak nelitum kedo ke ahoklo. Nelitum along ke rat a-blessing, sorkar a-blessing, ne methang rat pen sorkar a-blessing le dolo pulote democracy ke lahenlo gente. Rat pen sorkar lake le kachiton lote solai unpo, solai bompo. Lasi non lahai gunda nangchikhrong atum aphan ta neke non ta lat alang non ta Probikha Tokbi aphan ta neli kachingki long ta parni si herlang. Amen en nangkok puta alangli men le en-e te komat amen lo ke-enpo jo di. Penap arni alangli ta ako neli men ta nang-enthupo sitame alangli men en-edet pulote nanglitum kachobai tin koklipo mati. Ado ta dovek mati mo pen ta do. Dobo kali. Do, do, do. Nedet le kachini kalipo di. Kali, kali, do. Chini pak. Mon pe, lasi. Pai abang hoitu nelitum non plok jok ta thek, plok pledet ta thek. Non latum nangkangpaidun apai kadokave abangke. Kem ho ladak tilpar nangchidipdun hamlo latum hedi. Lahai abang nelitum plok ta thek, plok ple ta thek. Labangke sita la-an pen le longle nanglong unlokji pu ke. Nelitum along nangchingki ketik tak ke. Ladak abangke longle kelong lokji pu abangke ladak abangke. Akha kong. Un-elo akha mane avelo. Avelo, avelo. Labang ke jakong ta, ini jakong ijoi chepadam ri Karbi hijan. Lagile chingki chethan na, ajan na, nungve pina pen chura pet, dura pet, klem ra pet na, la-an avelo sitame alam cheton nang. Non ke akimi chikrongpo, anke halapu alam kaningje belek. Neliphan phone nang call pu alam ningje, chingki nang henten pu alam ningje belek. Akam abang pu ke jakong lok si nangchepaklangdun mati. Anke nelitum kopi apot panungve si Probikha Tokbi abang hor kejunlo, neli ta jundunlo, husu nungve hedi. Nelitum a-team atum ta hor kejun lapu, hor kejun aporlo ajo 10-12 baji ke. Alangtum ta hapu hor kejunlo. Hor jundet pen vanglo lapu pulo. Gari a-light chohor nangkapatur plak pu alam la hedi. Allegation isi lo kevan netum aphan. Netum athe Rongbarim Inglong angsong si do mati netum ke. Hidi netum chelanglo, light patur plaklo, pi apotlo light nangpatur plak, laso ajoine si, ai, koli choi light nangpatur et, alam la hedi. Light kepatur ke netum Rongbarim ke current avelang mati. Netum ke light nangdodunde dano mati. Dak netum ke athe ahom paro kona mana aphan ketheri aphan si kevang mati netum ke. Netum ke light ta paturpo, torch light jo, hala Kaliram Bosti pen netum aphan torch light, bhari bhari torch light pen warning nangpipi nang, nangkeklan klan ko-an ni. Amat netum ta torch light bhari bhari chenam krailo, netum ta warning pidunpo, klan thap klan phru lo chepahoi hisi lo soda kadi ke netum ta. Amat alangtum mathalo, o nangtum netum aphan man nangpipi ta nangkelang plot gari light nangpatur. Netum ke current ave tik ta ke gari ta ahum do, ahum pharo sose, chepindak ta kali Rongbarim ke. Keduk mata keplang, keplang mata keduk dak. Akhi adat do Rongbarim sor ke. Non ta jo mane pen sikai si chorung re pin pen si ali ta krong pharo ne krong elu netum. Ahem ta don pharo pharo netum chikim elu. Un ta unpo te kali unbompo. Lapen la hidi pu yat abang netum sok chili chovarpo chorotpo. Nang undunde muthote gundagiri pen ke. Gunda pu yat abang nangcheplangdunri. Lo di. La gunda pen yat abang kali ra itum chingki pame nang. Mesen adim an ke itum mesen alam pen chingki nang. Gundagiri pulote nangtum le hai te alongle endet noi. Netum le hai te alongle endetpo jongsi. Lagile arnisi referee hang noi. Nangtum amonit, netum amonit chehangpo. Oh, nangtum ke la kachemarkot vek aphansi nangtum ke challenge nangmari din. Ning ta oire ne lahai alam ningje ingtung te idi cheparjang ingtung te. Sa ha sunung veta lasonsi allegation van masi nelitum abang pulo light pature te kali. Gari a-light ke athe halogen duita ateng mati di. Lake isi area cover det, lasi netum hum kep ingkoi ta light patur chik titi. La ison la. Lapen Sonni Lamthe abang ke kek latum dak nangpaklo lo ta ho. Chek ke nelitum alongle alongsi nangpaklo, nang-arjuji pin pensi nangpaklo lo, laso ta chek abang ke nelitum aphansi chonghu-et pusi nangkoi. Phasi hum nangpaklo lo, nang-arjuji pin pen ma chek ma pulo, nelitum ta langding de. Amat komane mane atum abang ke, oh, itum aphan nangkelangdun siler atum. Hala kopine akhei atum achek lake pu alam le. Amat halaso chek ke ma mane netum Rongbarim asor ta pon-etlo. Kopi pulo pon-et ke athe 2020 aningkan ta son thot netum pho-etlo. A batai, batai, batai pharo sose lo. Netum halaso ahut ta pilo 82 house netum ting chidip thailo. Halaso ahut ta laso along tebok terai akhei atum matha pilo. Iplang, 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 iplang. Ating amat nangpanghupi-et, ahem amat nangpaphri pithang, arong amat nangpamep picheklo. Halaso ahut ta. La-an lo amat netum ta pu kalilo kali pu masi lahai chek nangpaklo. Bi jon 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 ni ke netum ta kachonghudunji aphan netum ta bor-ibom. Anke lason apor ahut netum achek keroi neli methang ta neli phang jo chetheng le chetheng, cheteng le cheteng asonte la-an so thuthe dei mene neli ta. Seta chek pum pharo isi sose laso chek netum ta keroi thu aphi alot nangpaklo ke pum pharo hini pune pune. Netum sonung ve ta chek keroi neli methang neli president ta president lo neli dukdun nailo chek kachiroi thu na. Ne abang ke hor jun chomlo masi pulo. Nungve laso chek ne inut roi dei kali pulo. Amat ne keroi ahut ma netum arat atum ta vanglo nangroidun toile hedi. Ne abang ke. Amat neli ta neli phang so thudetlo ma tuve pen cheteng thu rong asonte ijai jai baksi so choji mene kali pu alam abang neli ta mathalo. Mane ingcham nangcheplangdunri dak ke pi abang nelitum abang ta. Nagaland border kedo ke nelitum ta ove throksi le ti. Nelitum ke Singhason Nokjir pensi nang-isun nelitum ta. Neli phu phu atum ta ladak kedamlo, Dhansiri tokloklo, pu kedam mi athai avelo kali, ho pu ke bang naka nara do, ha pu ke Langroipi do, iphi ta chirui nolo dak dokok ang pu. Akhei atum lo nelitum ta. Nelitum ta Teron Langne, nelitum ta hedi pusi. Nelitum son thak bang rapet, nelitum ta lapu do. Laso angbong pen